Hola amigos, ¿cómo están? Bienvenidos sean todos a Car Cruz Creation. Mi nombre es Carmen. Si eres nueva por aquí, te invito a formar parte de esta hermosa comunidad en la cual transformamos lo que tenemos en lo que podemos en el momento. Ponemos nuestro hogar hermoso y te damos ideas de decoración. Sin más nada que decir, te invito a ver la transformación de mi hermosa chimenea. Así se ve mi hermosa chimenea encendida. Con cada chispa se enciende no solo el hogar, sino también mi propósito de renovar, transformar y decorar con amor. Esta imagen que vieron ahí es como cuando nosotros compramos la casa. Y esa que están viendo ahí fue cuando mi esposo pintó esa parte de negro con un spray claro, que era para objetos calientes, pero no nos funcionó. Esta parte que están viendo aquí fue la primera vez que yo pinté la chimenea, la parte de donde están los ladrillos, que es una pintura especial para pintar con ladrillos. Pero miren qué pasó. Como no hicimos el proyecto como se debía hacer, no sabíamos, se le fue toda la pintura a la parte negra. Miren para allá, mírenla bien. Se le fue toda esa parte, se le levantó, salió el óxido otra vez. Yo cuando vi eso dije, oh Dios mío santo, ¿qué vamos a hacer con esto? Pues investigué a ver cuánto costaba cambiarla y pues resulta y acontece que cuando me dijeron el precio, yo dije, no, mi amor, esto se va a renovar, se va a arreglar porque hay que poner bonito lo que uno tiene hasta poder conseguir lo que uno desea. Lo primero que hice, cogí una toallita húmeda y empecé a limpiar. Miren toda la pintura que yo saqué de ahí. Está mirando, mira para allá. Mira toda esa pintura que tiene esa toalla. Virgen María. Yo dije, oh Dios mío, ¿cómo pasó esto? Pero sí, así sucedió. Toda la pintura se levantó porque realmente no compramos la pintura adecuada. Sí era para objeto caliente, pero no era para objeto con óxido, ¿verdad? Entonces, en este caso le dimos el tratamiento que realmente necesitaba. Lo primero que vamos a hacer es lijar. Eso es lo primero que se debe hacer. Lijar todo el óxido, amigas. Si ustedes quieren, pueden tomarse en este momento su tacita de café, de té, chocolate, una comidita, porque ahora vamos a lijar. Vamos a lijar todo eso hasta que el óxido salga. Ahí vamos. Esas lijas que estoy usando en ese momento las pueden comprar en Home Depot, chicas. Si ustedes viven aquí en Estados Unidos y si viven fuera de los Estados Unidos, pues la pueden comprar en una ferretería. Ahí vamos. Tenía óxido por donde quiera que le sale caliente a la chimenea. Mire, por ahí le sale también mucho caliente, o sea, para calentar la casa. También tenía mucho óxido de ese lado. Estuve quitándole el óxido por todas partes, chicas. A veces, para florecer, primero hay que limpiar, sanar y preparar el terreno. Cada trazo de lija es una despedida al pasado y una bienvenida al cambio. Hay que repetir el procedimiento las veces que sean necesarias hasta eliminar el óxido por completo, chicas.
ahora nos preparamos para el próximo paso, que es pintar la parte crema. Vamos a pintar la chimenea con la pintura correcta, que es una anticorrosiva. Esta pintura inhibe el óxido en los metales, ya sea el radiador de tu casa, el grill donde tú haces tus carnes o la chimenea. Es especial para objetos calientes. Te invito a renovar tu hogar, porque un hogar hermoso trae paz y armonía. Le puse varias capas de pintura a la parte negra y también varias capas de pintura a los ladrillos. Si te gusta este contenido, dale like y coméntame para yo saber que te gusta y también seas parte de esta hermosa comunidad que estoy creando. Muchas gracias por estar aquí. ¿De qué país me están mirando? Me gustaría que me escribieran aquí abajito en los comentarios de qué país me ven. Miren qué bella está quedando mi chimenea. Y eso solamente es pintura, amigos. Una lijadita, una limpiadita y después pintura. Y miren qué cambio tan grande ha dado esta chimenea. Ustedes vieron la imagen al principio, cómo se veía esta chimenea horrible cuando compramos esta casa. Y miren ahora, miren el resultado final. Díganme, cuéntenme en los comentarios qué le ha parecido esta transformación. Ahora voy a estarla decorando de otoño. Espero que lo disfruten. Ahora vamos a hacer mi parte favorita. Así quedó mi hermosa chimenea después que la restauré. Este hermoso espejo fue mi esposo que me lo instaló aquí. Lo estuve comprando en un tax sale de la iglesia por $5. ¿Pueden creerlo? Y yo tampoco lo creía hasta que lo pagué. Ahora vamos a estar decorando la chimenea con unos hermosos candelabros. Déjame buscarlo. Con estos hermosos candelabros que lo estuve comprando en la tienda de Walmart. Este lo estuve comprando por $5.96 y este por $4.96. Miren qué bello están. A mí realmente me encantaron. A esos hermosos candelabros le vamos a estar poniendo estas velitas que la estuve comprando también en la tienda de Walmart. Estaban en clearance las dos por $2.25. Miren qué bello va quedando esto simplemente con estas cositas. Ahora, para este ladito vamos a estar utilizando una hermosa calabacita que estuve comprando en la tienda de El Dólar por $7. Miren qué belleza. Me encantó. Para la parte de abajo de mi chimenea, como mi chimenea es real, mi chimenea usa madera, no es eléctrica, y la usamos para calentarnos en el invierno, vamos a estar utilizando pocas cosas al lado de ella. Vamos a poner estas hermosas calabazas. Miren qué belleza. Estas hermosas calabazas las estuve comprando el año pasado en Michael's.
cuando terminó esta temporada, ellos ponen muchísimo descuento, pero yo vi que ellos la tienen. El precio original de esta calabaza es $30, pero ellos tienen un 60% de descuento, así que si te gustan, puedes ir y adquirirlas este año. Claro que sí. Ahí está mi calabacita. Vamos a poner otra igual. En el otro lado vamos a estar poniendo otra igual. Así que aquí está mi hermosa calabaza. También vamos a estar poniendo, esto es una hermosa velita aromática. Esta la estuve comprando en Aldi el año pasado. La vamos a estar poniendo aquí, de este lado. Y estas dos son de el Dollar Tree. La vamos a estar poniendo aquí. También, chicas, ¿cómo va quedando? Bello, ¿verdad que sí? Realmente a mí me encanta. Se nota el cambio de cómo estaba antes a cómo está ahora. Vamos a estar también poniendo para esta esquina, vamos a estar poniendo algo ahí para que no se vea tan vacía, chicas. Este hermoso jarrón lo estuve comprando en Burlington por $14.99, chicas. Este lo estuve comprando en el verano. Yo lo vi tan lindo, dije yo, Dios mío, no sé dónde lo voy a poner, pero ya sí encontré dónde ponerlo. Lo voy a poner aquí, en esta esquinita. Miren qué bello está. Con unas ramas. Gracias, mi amor. Con estas hermosas ramas. Miren qué belleza, chicas. Estas ramas usualmente la venden así, una por una. No este paquete así tan grande. La venden una por una, pero yo fui sumamente afortunada, chicas. ¿Por qué no? Yo tengo que mostrarle esto. Ustedes no me lo van a creer. Mira, lo compré en el Goodwill por $7.99. Todo esto, wow, a mí me encantó realmente, porque simplemente una ramita de esta cuesta $10. Y mira cómo yo la conseguí todas, así que vale la pena visitar los Goodwill, chicas. Realmente a mí me tengo que quitar todos estos precios, pero creo que esto le queda abajo. Sí, qué bello. Miren qué precioso quedó esto, simplemente con entrarlo en un jarrón y negro, porque le da contraste a la chimenea. Y a ustedes, a mí me encantó. ¿Y a ti qué te pareció? Mire qué bella está mi decoración de mi chimenea otoño 2025. Cuéntame, ¿te gustó este video? ¿Te gusta mi contenido? Si te gusta, dale like, coméntame. Chicas, se me estaba olvidando esta hermosa lámpara. Miren qué belleza. Esta la estuve comprando por $10. Esta la estuve comprando por $10 en el mismo tag sale que compré el espejo, chicas. Miren qué belleza. La voy a estar colocando en esta esquina para tapar un poco el cable, de la chimenea, que eso es del abanico que lleva adentro. Muchísimas gracias por ver este video, por quedarte hasta el final. Que Dios te bendiga mucho. Cuídate mucho. Te veo en el próximo video. Bye.